Kontentu un bia mas ku awe tardi boso por ta sintonisando Solucion TV den e programa Dialogo Universal. Di manera semper nos ta kontentu tambe ku awor e sistema ku nos tin ku tin algun hende den oudensia tambe. I tambe manera semper nos tin un invitado spesial den e programa awe tardi. Lo kompañá mi ruman Jovi Mateo, kende no ta deskonosí tampoko, pero pa e evidente oyentenan, e sabe tardi ami huntu ku Jovi lo bai interkambiá i dialogá riba e tema ku nos a intitulá Profesia Kronológiko Eskatalógiko, Su Kumplimentu Eksakto. I nos no ta laga afó nos ruman Edmond Isidora Boisi kende ta bai ta den e parti di kamara i tambe pantaya pa nos por mira kiko ta pasando eigenlijk na mundu. Pues kontentu ku awe tardi un bia mas boso por ta den e programa Diálogo Universal. I kompañá pa e persona di Chofi Mateo huntu ku mi, i mi ta duna e privilegio semper pa e por abri esta ku un oracion promé ku nos bai den e programa. Yes, un danki un bia mas. Danki pa e oportunidat ku awe tardi tambe huntu ku tantu brother i demas persona tambe presente ku awe tardi nos tin e oportunidat pa Nos por siña serka Dios. So mi ta kere kos di mas importante ku nos kada un tin ku yega na mira ku sigui Dios ta nifiká wòrdu formá, eduká i guiá p'e Reino Selestial. Anto, nos ta spera ku kada unu, tantu esnan ku ta wak nos tambe online tambe, ku kada un di nos por tin e mentalidat ei ku nos ke siña di Tata. Anto si nos tin e mentalidat ei, siguramente Dios lo Bai ta guiando nos, yudando nos kada unu pa nos por alkansá e meta ku tin padilanti. Ok? Laga nos resa. Amoroso Dios, nos gran Dios, nos gran Rei, nos ta gradesí bo, Señor, inmensamente pa esta tarde aki, aki ku nos kada unu, Señor, komo instrumento por wòrdu usá pa asina nos por Analisá di e Palabra di bo Señor. Asina nos por yega na komprondé i skucha kiko abo ke pa nos kada unu, Señor. Mirando, Señor, e mil i un kosnan ku tin padilanti, mil i un kosnan ku ta pasando i ku a pasa kaba, pero kual ku abo a bisa nos ku no tin nada nobo bou di solo i ku loke tabata ta loke lo ta atrobe. I nos ke pidi bo, Señor, pa abo por yuda nos kada unu, pa nos por ta preparando, mirando tur lokual ku ta pasando, Pa nos por yega na ta histando nos karanan na shelu, rekordando di unda nos speransa ta bini, di unda nos forsa ta bini, di unda nos lus ta bini, pa asina nos kada un por sali viktorioso riba kada prueba i kada realidat nos dilanti. Benshoná kada persona tambe ku ta konta kinanan, habri nos entendimentu i laga ku e Spiritu Santu di bo por impartí sabiduria, impartí komprendementu, pa asina nos kada un por sali ku e direkshon ku abo ke pa nos kada un kana. Danki dushi Dios pa risibi nos orashon, nos ta pidi roga tur esaki den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Masha masha danki ruman Jovi, kontentu ku awe ami ku bo por dialogá riba e tema Profesia kronologiko eskatalogiko su kumplimentu eksakto. Ora nos papia di profesia su kumplimentu eksakto, ku siguransa humanidat tin ku siguransa ku humanidat tin den kumplimentu di profesianan bíbliko? Amen. Ta un pregunta. Ki siguransa humanidat lo tin den kumplimentu di profesianan bíbliko? Mirando ku loke ta sosodiendo den mundu geopolítiko i tambe religioso ku profetanan bíbliko a profetisá ku ta tumando lugá, kual nos mester siña for di e kosnan? Kual nos mester siña for di e kosnan? Bin drecha koe bo. Wak e por bira grandi. Bira grandi. Ok. Cual nos mester siña for di e cosnan profetisa? Kiman profetanan ta profetisa, anto nos mester siña for nan. Awor, e Santa Scritura mes ta describi pa nos bo wak con nos por siña for di loke profetanan a profetisa. Segundo Pedro un diesnuebe ta bisa, Asina i nos tin e palabra profétiko pa mas siguransa, na kual boso ta hasi bon di pone atenshon, komo na un lampi ku ta lusa den un lugá skur te ora dia habri i e strea di mardugá sali den boso kurason. Pasobra sin profesia e pueblo ta laga bai, e ta desenfrená, e no ta tene na lokenan ku Dios ya a bisa ku a sosodé i ta pasando i ku lo bai sosodé. P'esei, Proverbio bintinuebe diesocho ta bisa kaminda no tin vishon, e pueblo ta laga tur frena bai. Ma felis ta esun ku ta warda e lei. Ta e spiritu di Dios ta inspirá profetanan pa por a profetisá loke Dios manda bisa, loke nan mes no sa of no tabata sa. Kman eigenlijk Dios ta inspirá i luminá pa nan por a bisa algu ku nan mes no por mira dje leu ei i bisa eksakto. P'esei nos tin konfiansa riba e profesianan i mirando ku kada un nan ta kumpliendo e ta bisa, pasobra Segundo Pedro un binti bintiun ta bisa, Komprondé esaki promé ku tur kos, ku ningun, sí, ku ningun interpretashon personal, Na mi wak e bon. Komprendé esaki promé ku tur kos ku ningun profesia di Skritura no ta un asuntu di un interpretashon personal. Ke men, no ta algu personalmente ku e profeta ta trese den su pensamentu òf loke nos ta hasi awe tardi, sino loke nos ke trese ta tur loke Skritura ta bisa. No ta un asuntu di interpretashon personal, pasobra nunka profesia no a wòrdu duná pa medio di e boluntat humano òf e boluntat di hende, ma hòmbernan santu, hendenan apartá di Dios, a papia inspirá dor di spiritu santu. Pa e motibu ei nos tin un siguransa den profesia. Sinembargo, Dios ke mustra nos sí ku por tin otro profesianan tambe ku ta haña kumplimentu pero ku kisas no ta bin di Dios. Anto nos mester ta aware of it. Nos mester ta alerta. Ya. E ta bisa esei den e buki di Deuteronomio diestres, unu te kuater, Si un profeta òf un soñadó di soño lanta meimei di boso i duna bo un señal òf un milager, i e señal òf e milager ku el a papia ku bo di dje sosodé, I e bisa bo laga nos sigui otro diosnan ku bo no a konosé, i laga nos sirbi nan. Bo no mester skucha e palabranan di e profeta ei, ni e soñadó di e soño ei, pasobra ta señor boso Dios. ta pone boso na prueba pa haña sa si boso ta stima Señor boso Dios ku henter boso kurason i ku henter boso alma. Boso mester sigui Señor boso Dios i tin temor p'e. I boso mester warda su mandamentunan i skucha su bos, sirbié i pega na dje. Dus, e profeta ku bin profetisá sin ta bisa bo ku bo mester bai na mandamentu di Dios, e ta bisa tambe i e statutonan di Dios, Cual nos ta biba den un tempu cu bo ta mira masha hopi movecion di profeta y profecianan den otro denominacionnan yama cristian. Pero tin be nan no ta bay n'e statutonan ni e leynan di Dios. P'esei Isaia ocho dieseis i tambe binti ta bisa, Mara, ke men hasiel e un un maramentu na e testimonio i seya e lei entre ami i mi disipelnan. Bai na e lei i na e testimonio. Si nan no ta papia konforme e palabra aki, ta pasobra no tin lus den nan. Sea alerta den e asuntu di profesianan kumpliendo, pa sa ku ta profetanan di Dios òf no. Pasobra Hesus a bisa, Lo bai tin hopi profetanan falsu ku lo lanta den mundu. Mi ke pa Jofi komentá un tiki, anto nos ta sigui bai. Bon, basikamente si mi wak for di na e Proverbio bintinuebe ku nos a nos a lesa algun ratu pasá, Proverbio bintinuebe diesocho, anto a mi bisa mi gusta kon e ta bis'é mas na ingles, pasobra e ta bisa bo Kaminda no tin vishon, e pueblo ta peresé, ki men ke ta bai pèrdé. Ora bo wak e bèrdat e ta kai mesun kos ku ta ora bo tin algu ku no tin freno, no tin brek, ta eigentlik ta bo ta banda un seru, bo no tin brek eigentlik ta Bo ta kibra outo. Ta suicide mission, korekto. Anto, pero ki kiko esaki ta bisa mi? Paso si nos wak den Beibel, Beibel ta mustra nos den Promé Samuel, ora nos wak por ehèmpel den, si un den kapítulo nuebe versíkulo ocho, E ta papia ku bo, e ta bisa bo ku ántes un profeta tabata wòrdu yamá un miradó. Mirador, Ok? sí. E mesun Beibel e ta bisa bo tambe ora bo wak den Oseas kuater versíkulo sinku, e ta bisa bo ku e profeta tambe ta ekivalente, ta wòrdu mirá komo un mama. Ke men, tin dos komponente nan, ke men di komo profeta ku ta simbolisá un mama, su meta ta pa mira. Kiko normal un mayor, un mama ta ta ora bo tin un mucha, un baby of un un yu, abo komo mayor tin ku wak p'e yu. Berdad. Ora peliger ta bini, ken ta anunsiá peliger? T'e yu ta anunsiá of mama? E mama. Mama. Ke mama su tarea ta pa wak rond, wak tur kos, ora tur kos ta bon, Pa laga e yu krusa kaya, pa laga esun kana. Anto ora nos kohe informashon i bin kuné den konteksto personal awor, pasobra nos tin ku mira kiko e Palabra di Dios ta bisando na nos personalmente. Anto bo ta wak ki ora ke ta mustra bo si bo no tin un mama awe ku ta hiba bo. Den e kas aki e mama su trabou ta pa hiba e yu, pasobra bo wak Beibel ta yama E iglesia tambe komo e yu muhé di Herusalèm, e yu muhé di Sion, por ehèmpel, su trabou ta pa prepar'é p'e por bai kasa. Den e kasa aki ku Kristu, manera Palabra di Dios ta mustra, bo ta wak e mama tin ku prepará e yu. Awor e tata duna enkargo pa kon mester prepará e yu, kiko t'e kriterianan ku e bruid, den e kasa aki iglesia komo bruid, kiko t'e kriterianan ku e bruid mester tin. Cual ta nifica ora ei cu e bruid mester tin e criterianan conforme e Palabra di Dios? Kico e profeta ta haci ora? Bo wak, por ehempel, ta menciona, Bai n'e ley i n'e profetanan. Amen. Si nan no ta papia conforme esaki, no tin luz. Ke mende, e profeta ta hiba nos n'e ley di Dios, n'e berdad di Dios, n'e caminda di Dios. Awor, si mi ke un rato como iglesia, e ultimo iglesia cu Bijbel ta papia di dje, den Revelacion diesdos, E ta bisa bo e iglesia ki tin un karakteristika masha, nan mi bisa, un karakterístika apart, ke ta bisa bo e iglesia ki lòs ke tin e mandamentunan, e ta bisa bo e tin e spiritu di profesia, kual Revelashon diesnuebe ocho ta bisa ke ta e testimonio di Hesus. Ora bo bai wak spiritu ta ekivalente tambe na mentalidat. Ke men di e iglesia tin un mentalidat profétiko, e por mira padilanti, awor p'e por mira padilanti e mester tabata tin un mama kual ta simbolisá mirador komo un profeta ku por anunsi'é kiko ta bai bin, kon e kos ta bai bin i mas ku tur kos kon pa nos ta prepará pa lokual ku ta bai bini. Anto i nana bo ta wak aki ku e enemigu sabiendo esei ke el a bin hasi, por ehèmpel nos ta lesa bo e Deuteronomio diestres ku ta bisa bo kon ta bai tin yen profeta falsu. Pero e profeta falsu su trabou ta pa kiko? Gaña nos. Ke men yen informashon, bo wak nos ta den un tempu di informashon. Tur hende awe por bisa tur kos. Share bai gol, anto nos ta duda manera, e e, esaki ta bèrdat? Pero ata hende, ata tal kos a pasa. Juist. Anto ki Beibel ta bisa nos? Maske kos pasa, pero si ta iba bo na sigui un otro un dios, sabi ku esei no ta di Dios. Ku no a duna e informashon ku nos tin aki. Eksaktamente. Anto ta p'esei ta importante nos kada uno, tantu komo nos videovidentenan, kantu esnan komo nos meta mester ta, nos tin ku sigui solo la Biblia, e Palabra di Dios. E ta e lus ku ta bria pa nos sa kon pa nos por kana. Masha danki Joffrey pa e komentario. Ta p'esei nos ta bisa Hesus mes a bisa den e buki di Mateo 24, versíkulo 11, i tambe Promé Juan 2, 18. E ta bisa, I hopi profeta falsu lo lanta i lo gaña hopi hende. Awor, ora nos tende koki tin be nos ta wak profeta falsu pafó di nos denominashon. Pero Hesus un bisa ku ta pafó ni paden. Hesus di, Hopi profeta falsu lo lanta. Ke men, bo mester ta alerta ku profeta falsu por lanta i i asta Pedro ta bis'é asta meimei di boso. Dus nos mester ta alerta. Sin embargo e ta bisa tambe e tempu. E ta bisa den promé Juan dos diesocho, Yunan, Ta e ultimo ora, ta e ultimo tempu, ta e ultimo dianan, ya, ku nos ta biba aden. E ta bisa, Meskos ku boso a tende ku e anti Kristu ta bin, asina wòrdu kaba hopi anti Kristu lanta. Esaki nos sa ku ta e ultimo Ora of e ultimo dianan of e ultimo tempu ku nos ta biba den. Anti ta nifiká kontra, pero ta nifiká tambe paresido. Ke men tin hopi paresido di siguidornan di Kristu. Ke men e tin dos nifikashon, e ta kontra, pero e tin un bachi di ta parse di ta kristian. Dus, nos ta biba den e epoka aki di ultimo ora, manera mi a bisa, ku ta nifiká un paresido, kual nos mundu di awendia tin un hashi hopi manifestashon. P'esei Segundo Timotei tres versíkulo sinku ta bisa, Tin aparensia di religiosidat bèrdè, ma ku ta ninga e poder. Evitá e sortonan aki, sea ta di paden òf di pafó. Pasobra tin beno enemigu ta usa paden tambe. Hende pa lanta i trese siñansanan ku no ta fundá riba e Skritura manera Chofe bisa, solamente Skritura. Anto Revelashon unu versíkulo unu te tres ta bisa, E revelashon di Jesucristo. Di ken e revelashon ta? Jesucristo. Ke men, ta Jesucristo por revelá loke a sosodé, ta sosodé i lo bai sosodé. Dikon? Pasobra Hebreo ocho, Hebreo diestres ocho ta bisa, Jesus ta e meskos ayera, awe. I pa semper. Anto e ta trese e revelashon di Jesucristo na Juan ku Dios a dun'é pa mustra su sirbidornan e kosnan ku mester sosodé pronto, den futuro. Kemen, no mester ta un interpretashon humano. Anto manera Job a bisa tambe ku Revelashon diesnuebe, dies ta bisa ku Kristu ta e spiritu di profesia. I el a manda esaki a komunik'é pa medio di su angel na su sirbidó Juan, kende ta duna testimonio di e palabra di Dios i testimonio di Jesucristo, esta, tur loke ku el a mira. Anto wak kon versíkulo tres ta bisa, Bendishoná, felis, ta esun ku lesa i esnan ku tende e palabranan di profesia i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skibí den dje. Pasobra e tempu ta serka. Ta kada bes nos ta tende ku e tempu ta serka, pero rumannan i tambe vidente oyentenan, ta e epoka di tempu ki nos ta biba. Ora e bisa e tempu ta serka no, nos niun no sa ku ta ki dos dia, ta ki ratu, ni ku ta ki dies aña. Pero e époka ku nos ta biba den sí ta e époka ku e tempu ta serka. Pasobra tur trabou ministerial i sakrifisio ku tabata sosodé den pasado a haña nan kumplimentu. Esei ta e époka ku nos aki ta biba ku Daniel nuebe, bintisinku te ku bintishete a splika eksaktamente e ai ku Hesus lo kuminsá su ministerio. Nos ta mira el ei riba nan kon ruman Boyce ta but'el pa nos por komprondé. Kemel esaki ta nos ta bai un tiki patras. Pa wak e époka ku nos ta biba aki aden, kemen Hesus ta wòrdu boutisá na e ai bintishete años Domini. Anto Daniel a splik'é bon kla, bisando, Sabi anto i komprondé ku for di momentu ku e òrdu a wòrdu duná pa restourá i rekonstruí Jerusalèm, te na ken e Mesías, e Prens, lo tin shete siman i 62 siman. Mi no por bai splika tur, pero p'esei nos ta laga ruman Boyce ta buta e plachi pa bo por mir'el. Anto, el a kumpli asina eksakto ku awe nos tin un siguransa ku despues di e 62 simannan e Mesías lo wòrdu kòrtá tambe. Kema un siman promé tramentu di e e restaurashon di Jerusalèm, despues 62 siman Ta bira 69 siman, awor ta falta un siman pa komplementá e 70 siman ku Dios a bisa. Anto awor aki nos ta na un époka seka di yega na e kumplimentu di aña 27, Jofi. Ku ta eksaktamente 2000 aña. Anto ta bisa ku e pueblo di e prens ku lo bin lo destruí e siudat i e santuario. Lo bin ku deluvio, te na fin lo tin guera, desolashon ta determiná. E lo hasi un aliansa na Daniel nuebe 27. Firme ku hopi hende pa un siman. Amen, es un siman. Awor aki nos ta seka seka di a yega ai 27, ku ta eksakto 2000 aña pasá. Awor ken sa? Ku e ministerio ku Hesus tin awor aki den shelu, den e santuario, lo ta bai yegando su fin. No ku nos ta bisa esei, pasobra nos no por bisa e, pero e époka ta mustra bo. Pues, ta bon pa nos keda alerta, manera ta wòrdu bisá pa e profeta Daniel, ku nos a mira ku tur e fecha ku Hesus mester a kuminsá su ministerio, boutisá i tambe muri na mitar di esun siman ku a sobra, a kumpli eksaktamente. Awor e kos aki mi ke pa vidente oyentenan ku ta wak nos via medianan di YouTube etc. I tambe esnan ku ta aki den nan. Niun hende no por bisa un kos kaminda Daniel a biba ochoshen aña promé ku Cristo a nanse. Kon Daniel por sa e kos aki? Anto e siguransa ei nos tin, si e koi a kumpli asina te awe, kada époka di tempu nos ta selebrá i rekordá loke Hesus a bin hasi pa humanidat na mundu. Anto no nos so ku ta kere, pero ta mundu henter ta keda ripití. I tòg ora bo bisa nan, nan no ke kere. Bo por komentá un tiki, John? Bon, na na mi bisa tòg, na promé lugá anto lo mi konsehá kada videovidente, tambe esnan presente ku pa hasi algu. Anto e lokual ku mi ke pa nos kada un hasi, nos por hasi el durante e siman aki, ta ku ora bo ta na kas por ehèmpel, anochi natural, paga bo lusnan kompleto den kas. Anto purba wak ku si bo por, laga nos bisa hasi tur lokual ku bo tin ku hasi ku tur lus pagá na kas. Bo ta bai mira ku lo bo no por. Anto bo ta bai mira e ora ei ku ora bo no mag sende lus, bo tin mag hasi uso di un flashlight òf bo telefòn. Pero kiko bo ta bai mira? Bo ta bai mira ku e flash e flashlight ei òf kualke kos ku bo us'e ta bo telefòn E ta bay bira bo, nan e bisa, bo tutor, bo, bo guia pa sòru pa bo no trompeká, pa sòru pa bo no kai. Pasobra ora bo, ora ta sukú òf ora koriente bai, te lus di bo ta vòlò. Ken e lus ta lusa pa bo mira unda tal kos ta, unda tal kos no ta. Awor, dikon mi ke, dikon mi ta konsehá pa esaki? Pasobra E realidat di nos bida awe ta ku nos mundu ta e skuridat ei. Pero dor ku nos tin wowo ku nos ta mira, manera awor aki ta klaridat, nos ta bisa no, ta kla. Ke men dor ku nos ta mira, nos ta pensa ku nos no ta den skuridat. Pero Beibel ta bisa atrobe nos tin ku kere pa fe. Fe ta bini di e palabra. Te palabra ta bisa ku mundu ta den skuridat. Kiko e palabra ta bisa nos? Ken mester ta lus? Kada un di nos mester ta e lus. Anto ke Beibel ta bisa bo awor? E ta bisa bo e palabra profétiko ta manera un lampi i lus ku ta bria den skuridat. Ke men, pa nos por komprendé, pa nos por kana yega na e fin di tempu sin e lampi, sin e lus ku ta ekivalente n'e profesianan, e Palabra di Dios e bèrdat, No tin eskape. Siguramente lo bo kai, siguramente lo bo trompeká, siguramente tin chèns asta ku bo ta muri si bo no haña lus. Ke men, kiko mi ke por ilustrá pa nos kada un por mira e importansia di kon Dios a trobe su amor pa nos yamando nos pa buska i ta garando n'e lampi aki e lus. Dikon? Por ehèmpel, e ta bisa nos den den Dos Tesalonisense dos, ora bo wak den versíkulo tres, e ta bisa bo ku promé ku Hesus bini lo bai tin kiko? E ta bisa bo kaimentu for di fe. E ta bisa bo tambe ku e hòmber destiná pa pèrdishon lo manifestá su mes. Ke men, kiko bo ta mira? Lo bai tin kaimentu for di fe. Kiko ta kaimentu for di fe? Ken ta esnan ku ta pretendé di tin fe? Ta nos komo kristiannan, ta esun komo kristian ta bisa tin fe. Esun mudano n ta papia ku hende di fe. Pero hopi bia nos ta mara kaimentu di fe solamente ku ora hende sali for di iglesia. Pero kaimentu di fe tambe ta ekivalente na bo tabata tin algu, e kos ku bo ta tin bo no ta mir'é komo importante mas, ba skohe pa algu otro, ku ta nifiká ba laga loke bo ta tin i ba aseptá un otro, ku ta nifiká ba aseptá. Anto ora bo bai tradusié Revelashon diesshete bisa bo ku e muhé, e prostituta ei tabata tin un biña ku el a obligá e hendenan bebe, ku ta ekivalente na ma aseptá un biña, un siñansa robes, un siñansa falsu. Nos ta mir'é awe E den ta nos bira pueblo. idolatria. E ta bira idolatria, pero den nos ku nos ken, si ku nos bai pafó, lokual ku Beibel a bisa, bo ta mirando kuantu kos a kambia, kuantu kos nos ta mirando diferente. Esun ta bisa tal, e otro ta bisa tal. Dikon? Pasobra loke Beibel a bisa promé ku e binida, lo tin den e pueblo kaimentu for di fe, pero tambe e hòmber destiná pa pèrdishon tambe lo manifestá. Anto si bo wak mesun kos promé ku Hesus, ora el a bini, tambe Dios a duna profesia tantu paden den su pueblo komo pafó. Anto e clave ta bay ta con nos ta para awor. Kico nos lo haci? Nos lo bay sigui e mayoria? Nos lo bay sigui cualke cos cu bini? Of nos lo bay gara n'e palabra, e palabra sigur cu nos tin? Anto si ta yamado ora bo wak cu Dios haciendo na nos cada uno. Yega na stima e bèrdat. Entregá bo mes na e bèrdat. Biba e bèrdat. Amen. Pasobra e bèrdat ta bai duna nos kada unu libertat. Ku ta kuminsá na promé lugá den e mente, ku resultado eksterno. Sí? Danki Jehová pa splika e parti ei di paga lus ke kòne pasobra ora Hesus a resusitá Ainda ta tin kaminda ku e disipelnan no a kaba di komprondé. Anto den Lukas bintikuater, kuarenta i kuater te ku 46, el a bisa nan, Esakinan mi ta mi palabranan ku mi a papia ku boso miéntras ku mi tabata serka boso ainda, ku tur kos ku ta pará skibí tokante di mi den e Lei di Moises i e Profetanan i e Salmonan mester wòrdu kumplí. Amen. Hesus ta bisa nan awor ku tur loke a wòrdu bisá pa e profetanan promé ku el a bini mester haña su kumplimentu. Dikon? Pasobra Kristu Hesus ta e mes ta spiritu di profesia. E ora ei el a habri nan huisio pa nan komprondé e Skrituranan. I el a bisa nan, Asina ta pará skibí ku Kristu mester a sufri i lanta for di mortonan riba e di tres dia. Ke men esaki ta un konfirmashon ku Hesus a duna nan riba loke Daniel a bisa nos. Anto nos a mira loke ruman Edmond Isidore Boyce ta buta riba e plachi, ku el a kumpli eksaktamente. Ta p'esei mi ta bisa awor, bibando 2000 aña despues di Cristo su resureccion, cu mundu cristian ta recordando cada aña di nobo, mester haci hende kere tambe loke e mes Jesus a bisa prome cu el a muri. Lucas 21, 32 y 33. I tambe Mateo 24, 34 i 35, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, e generashon aki, kua generashon Hesus ta papia di dje? Nos generashon lo no pasa promé ku tur kos haña kumplimentu. Promé ku tur kos tuma lugá, shel i tera lo pasa, ma mi palabranan lo no pasa. Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso ku e generashon aki lo no pasa promé tur e kosnan aki tuma lugar. Ban mira kiko ta e kosnan ku mester tuma lugá. Den e generashon aki. Ban wak e. Den Mateo 24, versíkulo 6 i 7. Men sali ki den. Bo di nei riba no bai si. E ta bisa lo tin rumor di gueranan. Sin embargo, ainda no ta fin. Nos ta wak ku nos ta biba den un epoka awor aki ku guera na Rusia, guera na unda, pero no ta guera na esó. Si bo ripará bon awor aki, tin un guera ekonómiko den e asuntu ku presidente Donald Trump ta bezig kuné. Banta otro guera, paso bo ta hisa hisa entradanan na 25% na kiko, ke man hopi be nos ta wak e gueranan solamente riba e guera. Literal. Si, militarmente. Pero Hesus a bisa lo tin guera i rumornan di guera, pero kiel a bisa nos? Ainda no ta fin. Akinan boys ta mustra bo kon e gueranan ta lanta. Eigenlijk ku United States of America awo Trump a bira manera doño di mundu. E tin kos bon ku e ke introdusi manera kontra lesbiano ku kiko hende por un hende muhe no por ta den sport di hende homber. Bon. Pero ta esei ta e kos ku nos mester vòlg, pasobra tin bes bo ta mira algun kos bon, pero unda e ta bai hiba? E ke kue tur e paisnan, bisa e pais aki ta di dje, Panama Canal ta di dje, ken ta di dje. Anto, al kontrali, e otronan ei tampoko no ta tuma, ke men tin guera. Tantu ta militarmente, economicamente, mundo ta den un situacion di guera. Pero e ta bisa ainda no ta fin. Pa ki motibu? Paso Dios ta duna espacio p'e evangelio di Reino aki wordo predica na henter mundo. Komo un testimonio. Awor, ora e bisa ku e wòrdu prediká na henter mundu, e no ta bisa ku tur hende lo asept'é. Pero e ta un testimonio pa nan tur, sí. Na tur nashon, e ora ei fin lo bai yega. Anto mi ta mi ta kere aki banda, na mi sende parte aki mirando ku nos a menshoná awor ku nos por mira lokual e presidente merikano ta hasi, anto si nos wak tambe por ehèmpel kon tur e ilegalnan ku nan ta saka for di Estados Unidos manda den e diferente paisnan bèk, nan a bisa hopi pais na promé instante a nenga, nan no tabata ke, ke men eigenlijk den Esei tambe ta un tipo di guera. Nan a purba bringa kontra e kos, pero segun ku Donald Trump ta pone preshon, nan a entregá. Ku ta nifiká el a el a gana, el a sali viktorioso. Anto, nan a bisa e mesun kos ku bo ta mira kon ta kana yega den tur área. Anto, nos ta papia parti ekonómiko, kaminda ku nos sa, por ehèmpel, ku ta awor aki ta lokual ta tarifa, ta lokual ku e ta usa pa por subi tarifa riba, por ehèmpel, si abo ta importá oro of den e caso aki hopi biaha nos tin metalnan, heru, koper, whatever ke kos ta, 25%, tur kos ku wòrdu, anto tur esei atrobe eigenlijk ta un guera bo ta formando. Ta guera ta. Un guera bo ta formando anto kual e pais ta kontra dje, pero kon bo ta bai deal ku tur esakinan anto, pero tur esaki nos tin ku mira kon Poko poko nos ta kana na lo yega na loke Beibel ta menshoná den Dani Revelashon 13. Kamé ta bisa bo ku bo no por kumpra ni bende. Ta bisa bo imágen di e bestia ta hasi ku grandi, chikí, pober, riku etsetera no por kumpra ni bende. Ke men nan tin ku tin un struktura anto kual nos ta mirando kon nan tin un poder ku asta pais ta obligá un pais No hasi tal kos ta o por ehèmpel ayera nan a antayera por ehèmpel nan a pone segun mi Chevron anto ta tin e otro un kompania ku tabata Aki nan aki. Si ku ku tambe no por hasi negoshi mas ku Venezuela ke men di kiko bo ta mira si p'e kompania grandinan ei nan por hasi kita para pa nos komun i koriente hopi nos ta pensa ku nos ai no e kon ta yega seka nos pero ora bo wak Lokual Beibel a bisa ta poko poko ta kana yega na kulminashon. Mesun kos bo tin por ehèmpel lokual nan ta yama DPI, kual ta para pa Digital Public Structure. Ke men kaminda nan ta infrastructure, kaminda nan ta bezig ta kreando un struktura kaminda ku tur lokual, tur lokual ta sèn ta bai via di un sistema ke men di ku ta registrá por ehèmpel kada sèn ku ami manda aki banda, esun ta manda yanan, e ta kolektá tur e datanan, e sa ken, ke men fo'i ora bo ta den e struktura ei, Si no ta abo ta kontrolá e struktura, ta nifiká esun ku ta kontrol'é te tin kontrol riba bo. Ku ta nifiká tur pùzel ta poniendo pa nos por kana yega na lokual Beibel ta bisa, Esun no por ni kumpra ni bende a ménos ku e someté i risibí e marka di e bestia. Anto Dios ta bisa nos pa nos ta na su lado. E ta bisa nos, E lo pasa nos dor di e prueba, manera el a pasa Noe dor di e diluvio. Asina ke hasi. Ta bisa nos, nos tempu lo ta manera tempi Noe. N ta bai skapa nos di ripiente nos ta bula bai manera tin e ta pensa, no. Dor di e guera E lo yuda nos kada unu pa nos por pasa. Den e kayente. Den e kayente. Lami, lami lesa algu pa nos bai un pausa, anto ora nos ta bek Revelashon di Jesucristo duná na Juan ta hañando kumplimentu eksakto. Dikon nos a papia di Merka? Wak kon Dios ta mustra Merka den Revelashon diestres, 11, 12 i tambe 15, kaminda ruman aki ta bisa e marka dje bestia ta bien aden. E ta bisa, Mi a mira un otro bestia ta subi sali for di den tera. Vidente oyentenan, mi ke pa bo komprendé ku bestia ki ora ku bo mir'é den símbolo ta rei òf reino ku ta lanta den mundu, di akuerdo ku Daniel shete diesshete. Pa bon bisa, mi ta bisa un kos ku bon tin, bon tin, bon tin kaminda di tene na dje. E ta bisa reinonan ku ta lanta den mundu. Anto esaki tabata un bestia ku tabata tin dos kachu. Manera lamchi, nos sa ku lamchi ta símbolo di Jesucristo. Pero e dos ta e e sistema di e gobernashon di di Merka, ku ta demókrata ku republikano, ku republikano ta representá e sistema di protestantismo. Ya. Ke men, bo ta mir'é kla kla ku ta esei ta United States of America. I e tabata papia manera dragon. El a lanse un lamchi, ku ta kristianismo, ku ta protestantismo. Pero e ta papia manera dragon. Papia manera dragon ke men di ke ta ehekutá poko lei. Si bo mira awor aki, ora Donald Trump a sina, ta lei so el a keda hinka den Merka. E ta yama nan leinan ehekutivo. Ke men. Anto despues nos ta yega na diesinku, no, e ta bisa na diesdos, diesun ku diesdos, ku e bestia aki ta hasi hopi milager tambe. E ta laga kandela kai fe fe shelu mes. E tin outoridat di e promé bestia. E promé bestia tabata Roma ku a dominá mundu. Anto ora el a perde su poder, Merka a lanta. Anto bo sa kon nechi kòke kana segun historia? Pasobra Merka ta kuminsá forma komo e diesdos estadonan promé merikano komo United diestres estadonan na diesshete shete seis. Dis un par di tempu, diesshete 98, Papado ta perde su poder riba mundu. Ke men, bo ta mira ke kosnan a kana manera profesianan a bisa, asina eksakto. Pero awor den nos tempu, e ta wòrdu permití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia ku ta tei promé kuné. Ke men, e mes ku tabata un pais pa eskape, awor ta bira e pais ku ta bai duna outoridat ku hende no por kumpra ni bende. Nos ta bai den un pausa i ora nos ta bek nos lo sigui den loke awe nos a intitulá Profesia Kronológiko Eskatológiko, su kumplimentu eksakto. Mi no sa ku rumannan ta será. Mi no sa ku rumannan ta resten nos ta den pausa. Si bo tin algun pregunta òf bo ke sugerí algu ta bon. Sí, e parti kaminda ruman a bisa kaimentu di fe, awor aki bo ta haña ku ban bisa ku un kuriente no ta bini iglesia mas. Anto e por bisa bo mi no ta bini, mi ta keda kas. Pero e ta bisa bo pero Dios no a bandoná mi. Kiko ta sukirí e momentu ei? E, e, wak. Eigenlijk, individualmente, nos tur mester por sigui Dios. Pero Dios a forma. La, la, la mi bai promé ku kristianismo. Tabata tin hopi forma di kerementu den mundu. Anto Dios a bisa Moises pa traha un santuario Cual einanan ta bira e fuente di e kerementu den e Dios berdadero. Dikon? Pasobra einan tur hende mester a bini pidi pordon, mata un lamchi, saserdote. Esei ta Dios a form'é. Oke? Historia ta mustra ku despues ku ora Cristo bini, Dios a forma ku e apòstelnan i a kuminsá kristianismo. Dus e pueblo promé tabata e pueblo israelita, kual Hesus a bin fo'i dje, pero el a forma kuminsá kristianismo. Mi tin, dispensa, mi tin un pregunta mas, dus mi ta wanta esun tres pa eu despues pausa. Esaki ta esun ku mi ta tin ki preokupá kuné. Bròder bisa dos Pedronan un, 20 i 21 ta papia di e profesia ku e no ta bini di hende, Sí. ma e ta bin di hòmbernan inspirá. Anto, papiando di e parti di inspirá, kiko ta diferikashon di soño i vishon e ora ei? Pasobra ta un parti mental i nos tin nos profeta komo Elena White. Lo no lanta mas profeta? Mi ta kòrda e awor-aki for mi kabes, pero den pa, den, den, den ora Hesus mester a bini, e di profetanan ta te na Juan pa prepará e kaminda. Sinembargo, Promé Korintian 12 ta bisa bo ku e iglesia di Dios lo tin profeta. Manera Job a bisa ku si bo paga e lus, bo ta mira kiman Dios ta usa hende, den nos kaso el a usa señora White pa por duna un un kaminda, un direkshon pa ku iglesia. Anto Iglesia Adventista ta e ultimo iglesia. Pa e tempu último. Dikon? Pasobra protestantismo a desviá for di e e e originalidat ku ku Dios ta ke pa su pueblo a keda na dje. Promé e israelitanan a dualdu, Hesus a bin form'el. Ora si bo kue bin ariba te na nos tempu, ke men Roma a drenta den kristianismo, kambia masha hopi kos, anto hopi dje iglesia protestante no ta tin hopi lus riba sierto kosnan. Anto na final Dios a lanta iglesia adventista. Awor enan ku ta bisa ku nan ke keda kas ei no. Ora bo keda kas, ke abo ta formando? Pasobra nan ta papia masha di di hermana White, pero hermana White di lo no bai tin otro iglesia ni otro grupo. E iglesia di Dios lo keda te na fin. Awor, abo ta bay para ifo? Bisa bo no ta bin iglesia, pasobra iglesia no ta predica esaki, no ta predica esaki. Un dia mi a bisa un hende no, Amara, ami tin masha hopi cos ta papia di añosnan di profecia, pero mi ta yega sinta den iglesia, haña hermana ei ta papiando, mi ta scucha. Pasobra por ta Dios ta ke pa mi tende un ko. Ku mi no ta paga tinu na dje. Awor bo ta awor bo ta kere ku tur dia ku bo bin iglesia ta asuntu di profesia so mester wòrdu prediká. E kos no ta bèrdat. Tin bes Dios ke bisa e iglesia tende bo sa mester kuminsá stima otro. Anto ora nan ta nan ta bisa e koin ta bèrdat presente. E nan aki ta prediká bèrdat presente. Dios tin kada hende den iglesia pa hasi un trabou. Ami Dios a yama mi, manda mi radio fe na aña 2006. Ruman rumannan, ami tin diesocho aña na radio. Nunka mi bida mi ta bisa mi ta bai iglesia. Abo ta keda sin bai iglesia, Jovi? Dios a bisa tambe, No laga di keda sin bai boso reunion. Amen. Esei e ta para skibí. Ami su pensamentu semper m'a bisa, esaki ta mi opinion personal, Segun ami, despues di Hermana White lo no ta bai tin mas profeta. Dikon ta mi pensamentu? Mi ta argumentá riba dje. Hermana White a profetisá te den eternidat. Tur kos. Tur kos el a bisa. Awor, segun ami, su pensamentu, mi opinion personal, si bin un profeta e tin ku bisa mi kosnan ku ta sosodé despues di eternidat. Antes e no ta eksistí. Esei ta mi pensamentu. Sí, masha bon, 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 hermana. Loke ta pasa, nos por profetisá awe manera loke nos ta sigui, pero ta loke ya. Ta skibí kaba, anto ta spliká kaba. Sí. Ke men pa ami ori, loke ku bosnan ta hasi ta great, pero loke ku ambos nan ta hasi ta Habri e mente di hende pa e hende kai ariba dje i komprondé. Pero no ku boso ta tresiendo nada nobo, pasobra e kos ta skibí, hermano White a profetis'é kaba. Kimen e ta skibí i nos a mir'é, nos a les'é, ku nos ta komprondé ampliamente si ta un otro un kos. Dios pa ami personalmente, mi opinion personal, no ta bai tin otro profeta, pasobra hermana White a profetisá te den eternidat. Ok, ami tin esaki komo argumento di Donald Trump. Donald Trump tin su banda bon, pero e tin e otro banda, manera brother bisa, ku ta hopi ferfelu. Pasobra e hopi, hopi di nos kristiano ta bati man bisa, ey, si bo tin un ex dilanti bo bo passport, bo por drenta. Bo por drenta pasobra e no ta den e weka di kuenti ex, e ta den sea bo ta un hende hòmber òf bo ta un hende muhé. Masha bunita bíblikamente. Pero e ta ègt, ègt e lo por bisti ku lana di karné, ku e kosnan ku e ta bezig ta ehekutando. Ke men ta papia tambe manera diabel. Pasobra ta e leinan ke ta introdusí ta loke ke ta papia. Pasobra e ta kitando si, wak, m'a bisa un hende no, Hende por ta homo, manera den nos caso cu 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 nos tin un Silvania cu tur hende a vota p'e. E por tin su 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 partinan, ya, cu cu Bijbel ta bisa, pero e hende ei bo no por kita su derecho di trabao. No. Bo no por kita su derecho como ciudadano di un pais. Ante e koi nos mester wak. Asina bo kita kuminsá kita derecho ei, e koi no ta di Dios. No, no. Dus ami ta bisa asina ki nan tòg mi ta kere ku profesia ta bai kumpliendo hopi lié ku Donald Trump. Amen. E kosnan ku Donald Trump ta hasiendo, ku bo konosé profesia i bo mira kiko ta hasiendo, bo ta mira kla kla ku nos ta den porta di e binida di Hesus. I i hermana, mi ta kontento ku bo ta bis'é, pero hopi be si e no kab'é, Un otro. un otro ku bin lo kab'é, pero nos a mir'é ke ta form'é si. Juist, pasobra el a kuminsá, el a kuminsá kana riba e patnan pa e kos ei. Juist. El a kuminsá kana e kaminda. Juist. Ke men awor aki nan e úniko kos ku a keda nos ta di laga nos komprondé unda nos ta pará den e tempu awor, anto kiko nos ta ban hasi awor, kon nos ta ban sigui kuné, kiko ta e kosnan mas prinsimpal ku e iglesia tin ku hasi, pasobra otro kos, hopi ta esnan ku ta sali bai den grupo awor aki nan, anto kaminda Bijbel ta bisa, Hermano White ta bisa bo keda den bo iglesia. Eiden. Eiden. Eiden bo mester reforma. Hopi ta esnan ku ta para mira ku iglesia, ami mes tin kuarenta aña den iglesia, ta besi 41. Lokual ku mi ta mira awor ta leu fo'i lokual ku dia m'a drenta iglesia. Sigur. Pero hopi ta esnan ku ta mira, no, iglesia ta manera tabata ta mas tòrno ku lo bolbe. Pero ku bo ta lesa, bo sa ku hermannan bai ta bisa, e iglesia lo tambaliá. E ta bai bira un iglesia ku no ta parse iglesia di Dios. Juist. Pero ta esei ta iglesia di Dios. Amen. Anto mantené bo den e iglesia di Dios. Pero hopi ta esnan ku ta bai. Pero loke ku nos tin mester ta, e profesianan ta bai kumpli, nos ta mira kiko awor, kon nos ta ban sigui, kiko nos tin ku hasi, kon alerta nos mester ta. Eseinan ta e kosnan. I mi ta kere Tjofie bis'é tambe ku tur esei ta pa nos por prepará i drecha nos mes tur dia ku Dios. Wak, nos ta papiando tokante di profesia i tur kos, tòg mi kier a bai, mi kier a puntra Tjofie, pasobra mi entra na su stèm, no? Ki ora mi tin ku usa Beibel, anto ki ora mi tin ku usa e skritonan di Hermano White? Bon, e ta, na mi bisa e kontesto no ta difísil. Si nos wak e iglesia, e último iglesia, su karakterístikanan ke tin, e ta mustra bo ku tin tur dos karakterístikanan. Awor, Si nos ku e informashon pa nos pone den práktika, anto nan bisa den spiritu di profesia mester siña bo kon pa bo hasié. E realidat e ta lokual nos tin ku hasi na promé lugá ta studia e Palabra di Dios. Studia buska pa wak kiko e versíkulo ta purba ilustrá nos, kiko e ta buska moda di di bisa nos. Anto siguientemente ora bo kaba bo usa tur bo, nan bisa tur bo intentimentu segun ku Dios ta habri e e e e versikulo pa bo mira, e bo ta kompañero ei bo ta mira oke kiko hermana White ta bisa enkuanto di esaki òf kiko spiritu di profesia ta bisa di dje. Anto nan dos ora ei bo ta uni huntu. Dikon esei ta importante? Pasobra kiko bo ta haña si bo gewoon kue generalmente ku tin hopi hende ta hasi, nan ta wak por ehèmpel, mi ta bisa un ratu, ki ta piká nan ta bai wak ki hermana White ta bisa. Hermana White, ora bon hermana White ta elaborá. Ora bo studia Beibel, Dios ke pa bo, e ta bisa bo, nos tin ku, nos mester ta manera esnan ku ta traha nan kas, ku nan ta koba, koba hundu, stablesé nan fundeshi. Un bon fundeshi. Un bon fundeshi. Ku ta nifiká bo tin ku bai grawatá den e palabra. Bo tin ku bai habié, bo tin ku kompará, bo tin ku usa un konkordansia. Resultado di esei ta pone ku bo fundeshi ku bo ta bai haña ta un fundeshi ankrá riba baranka. Pero si bo gewoon ku e lesa un pida di Spiritu di Profesia, úniko bo di siente, No, pero hermana White di tal. No, hermana White ta bisa den testimonios tal. Pero bo no, bo no tin un fundeshi, bo no tin un houvast. Kon e palabra ta ilustr'é? Anto esei ta bira e problema. Nan ta bisa bo ora e nase asina, e ta bisa bo e nan ta daña eigenlijk e meta di e di e profesianan. Amen. Cual eigenlijk ta pa lusa riba e palabra, pa duna bo un mas miho comprendemento. Ke men, pa mi contesta, nan bisa mas den cortico significa bo e ta un combinacion di nan dos, cuminsando n'e palabra, anto esaki ta bira un add-on pa bo por comprende Mas mihó. Sí, pa No sa kuma sostené. kontestá bròder su pregunta. E ta bon pa sostené, no? Loke ya Dios a bisa. Hermana nunka, hermana White nunka no a papia algu ku e no por sostené ku Skritura. Semper e ta sostené ku Skritura. Bano. Danki pa e conseho Observacionnan, preguntanan. y preguntanan. Sí, nos ta bek den e programa Diálogo Universal. Manera semper nos ta bisa ku bo ta interesá den e programanan ku ta wòrdu tresé, bo pon nan riba un stek. Kuater te sinku programa, pero bo mester por bel seis 94 85 02. Anto bo ta duna un sosten di un fee pa e programa. Anto lo bo tin esté ku na kas bo mes por tira un bista riba dje. I tambe si bo tin un negoshi chikitu, anto bo ke pa e wòrdu propagandá den e programa Diálogo Universal mesun kos. Yama seis 94 85 02 i bo ta haña tur e informashonnan. Nos a keda na e parti ku Merka lo duna poder na e promé bestia ku ta tei promé kuné, kende nos a bisa ta Roma. Anto Revelashon diestres diesinku ta bisa si ta wòrdu pèrmití na dje pa duna rosea, ke men rebibá e imágen dje bestia ku ta tei promé kuné ku ta Roma. Pa e imágen dje bestia por papia tambe i hasi ku tur esnan ku no ta adorá, nos ta mira dikon ta Roma e ta bai na adorashon, ku ta e sistema di Roma papal djawendia, ku no adorá e imágen dje bestia ta wòrdu matá. Dus ta e dos bestianan aki, òf e dos rei òf reinonan, ku lo introdusí un marka, ku ta nan ta yama e marka dje bestia. Ku Roma ta bisa bon kla ku djadumingu ta nan marka. Kman un ta asuntu ku nos ta inventá. Ta Roma mes ta bisa ku djadumingu ta nan marka. Estado, varios estado ya na United States of America ta hasiendo òf pasando leinan kaba ku djadumingu mester bira un dia kaminda tur negoshi ta sera. Awor e ko aki e tabata tei kaba masha tempu. Nan ta yam'é e lei blou. Blue laws. Pero e no tabata wòrdu ehekutá den e estadonan. Un tempu na diesocho ochenta i ocho nan a us'é un par di tempu, pero despues el a El a fria kabes bek. P'esei Donald Trump tambe a firma awoki, manera nos ta mira e leinan. Esaki ta un dia internashonal di orashon ku el a buta ante ta bisa tur hende mester bai bek iglesia djadumingu, kual ta un sosten Di loke Spiritu di profesia bisa kaba ku ora e protestantnan duna man na e sistema papado, anto e estado duna man na e protestantnan, esta religion. Bo ta mira e ora ei ku tur profesia ku tin bai tuma lugá, pasobra awor hende ku Trump, Trump a bisa tambe ta bai skol ku Beibel. Awor Beibel riba su mes na skol por ta un kos ku bo por siña hende ki balor e tin histórikamente etcetera, pero ku bo imponé si tin un mucha ku su mayornan laga nos bisa ta budista òf islam, e por haña siñansa. Pasobra bo a obligá tur hende mester ta esun ku estado ta bisa. Ok. Anto riba dje tambe bo ta haña ku por ehèmpel e skolnan ku por ehèmpel bisa ku no nos no ta asept'é ki nan ta hasi nan ta kita nan tur skol òf nan bisa Nan derecho. Nan e skolnan ta haña di gobièrnu nan ta wòrdu finansiá nan ta haña un Un supsidi. Un supsidi korekto. Anto ki ta pasa Bo ta mira atrobe e parti di kumpra i bende paso ekonomikamente si mi no tin sèn skol no por drai. Skol no por drai. Nos no por paga koriente, nos no por paga e jefrounan, nos no por paga awa. Ke men di indirektamente bo ta obligando ku ta ekivalente ora bo wak ke bo ta pone nan somete ku ta paralel ku adorá. Ken bo ta mira e mesun karakteristikanan ku Beibel ta menshona den Revelashon diestres. ku e ta hasi grandi pober chikí adorá, ku e ta pone nan someté bou di e poder di dje. Anto, nan bisa, tur e kosnan ei mester ta pa nos alerta, pasobra e ta bai kana yega na nos tambe. Kon nos lo dil awe ku ora nan bini ku sierto reglanan, leinan, ku nan ke obligá nos hasi sierto kosnan ku ta bai kontra e Palabra di Dios? Anto kòrda bo, nos ta kere den e Sabat di djasabra, no di djadumingu. Korekto. Kema nos ta bai bira un punto di di blanku pa mek riba dje. Ya nan a bisa ku eigenlik esun ku nos someté, eigenlik nos nan ta konsiderá nos komo terorista. Tende den ki kategoria nan ta bai konsiderá nos? Ku ta nos no ta bai en. Si bo mira na Europa, hopi pais na Europa tambe ta introdusiendo e sosiegu di djadumingu pa sera tur negoshi djadumingu, kual abiertamente ta oponé e Sabat di Dios ku ta un señal entre Dios i su pueblo, manera Éksodo 31, dieseis i diesshete ta bisa. I tambe Hebreo kuater, ocho te ku 12. P'esei e yunan di Israel mester warda Sabat, pa selebrá Sabat durante di tur nan generashonnan, komo un aliansa, un pakto eterno, perpetuo. E ta un señal entre ami i e yunan di Israel pa semper. Pasobra den seis dia Señor a traha shelu i tera, bo mira ei, e ta bai bek ku bo na kreashon. Anto Revelashon 14, 6 i 7 ta bisa, Adorá esun ku a krea. Ke men bai bek einan. Anto hopi benan ta bisa si, pero e Nieuwe Testament ya no tin Sabat mas, e apostelnan sigui warda Sabat. Pero kon bin Hebreo kuater ocho ta bisa pasobra si Josué a duna nan un sosiegu, e lo no a papia di un otro dia despues di esei. P'esei anto ta keda un sosiegu di Sabat pa ken? P'e pueblo di Dios. O si bo ta bisa bo ta pueblo di Dios, kon mi bo ta bisa no tin un sosiegu di Sabat? Anto, bo sa ke ta dushi? M'a mira ku Papa Francisco a bisa asina aki, Si, Sabat di hudiu, el a yam'é Sabat di hudiu, ta e di shete dia. Pero nos komo kristiannan ta deskansá e promé dia di siman. Anto nan ta bistié un bachi di resurekshon. Hesus a nanta triunfante, etcetera. Pasobra esun ku a drenta den su sosiegu, versíkulo dies di Hebreo, e mes tambe a sosegá di su trabounan manera Dios a sosegá di esnan di dje. P'esei, Jesus ta bisa, Laga nos ta diligente pa drenta den e sosiegu ei. Pa ningun hende no kai for di sigui e mesun ehèmpel di desobedensia. Anto Jovi abo a bisa ku apostasia ta apostata esaki ta. Ke men bai buta un dia ku no ta esun ku Dios a bisa. Anto e dia ku Dios a bisa, Dios a bendishon'é, el a santifik'é. Ke men e ta un dia diferente for tur e otro dianan. Pasobra 12 ta ser'é bon bon. E palabra di Dios ta bibu, aktivo i mas skèrpi ku kualkier spada di dos fila. E ta penetrá te na divishon di alma i spiritu i diskardir i tuti di wesu i ta kapas pa husga asta e pensamentunan i intenshonnan di hende su kurason. Kon bo ta kere bo por skapa? Esnan ku ta pretendé di trese un marka dje bestia, obligando hende, siendo Dios ta wak intenshonnan asta di nan kurason. Anto esaki ta loke ta sosediendo den kua generashon? Den nos generashon aki ku lo no pasa sin tur e kosnan sosodé. Hesus ta bin pronto, rumannan. Lukas 21, 28 i 27. Ma ora e generashon aki, ma ora ku e kosnan aki kuminsá tuma lugá, Unda nos mester wak? Ariba. I lanta boso kabes, pasobra boso redenshon ta yegando serka. I e ora ei nan lo mira e Yu di hende ta bin den nubia ku poder i gran gloria. Ruman, Kada bes mi ta bisa boso e koki no Dios a inspirá mi, mi no sa probashon di mundu lo bai sera na 2034. Pregunta mi ta hasi, un ta bisa mi ta bisa, pero mi ta puntra mi mes, Dios a bisa den Daniel Ku 70 siman a wòrdu stipulá pa bo pueblo i bo stat santu, pa terminá transgreshon, pa pone un fin na piká, pa hasi ekspiashon pa inikidat, pa trese hustisia eterno, pa seya e vishon i profesia i pa ungi e lugá santísimo. Esaki ta loke ku Hesus a kumpli loke Boise ta mustra i nanan te pa yega na aña 34. Anto na aña 34 e ora ei e pueblo di Israel No ta tin mester di representá mas, sino apòstelnan i siguidornan di Hesus pa sigui hiba e mensahe. Awor mi ta puntra kada be, dikon? Si bo mira awor aki no, e profesianan tabata ta 2025, den aña ku nos ta den aki. Kina yam'el? Ta tin un profesia di mundu, mundu riba dje. Ku Donald Trump di en di niks te maken ku 2025. Pero awor e ta ehekutando tur e konan di 2025. Andeme e Project 2025. Amen. Papado tin 2027 Laudato Si Deum. Ku ta introdukshon ku nan ke yega i nan ku djadumingu mester bira ofisialmente pa negoshinan e loke ku mi a yama aworat ei e lei blou awor bira ehekutivo. Sera negoshinan tur kos. Esei ta 2027. Anto masha tempu tur hende ta bisa mester hasi algu Pa kambio klimátiko promé ku 2030. Anto mi a splika ku 2031 ta kaminda Hesus a muri pa henter humanidat. Ora bon ta pregunta nos ta bisa ke men Dios ta p'esei e e yama profesia kronológiko eskatológiko Su kumplimentu eksakto. Dikon eskatológiko? Pasobra tin hopi kos ku a sosodé ta bolbe haña su ripitimentu. Di ora ei e mester por lanta si kuriosidat di pensa den nos, no pa nos bai prediká ku ta 2024 Hesus ta bin, ke kon no ta esei mi ta bisa awe tardi. Pues, si profesianan kronológiko eskatológiko lo kumpli, laga nos prepará i ta kla pa e añanan ku ta nos dilanti pa bin. Pasobra Revelacion dieseis. Ah, mas skibi el asina aki, Promé ku e shete añanan final eskatológiko kumpli, ku ta e 2000 aña ku mi ta bisa, sinembargo awor aki nos ta na nuebe aña. Kimen Dios ta dunando nos, hey, lanta for e soño. Paso Revelacion dieseis, diesshete ta bisa, ora e di shete angel basha su komchi den laria, i lo sali un bos duru for di e tempel, for di e trono, kaminda Hesus ta, bisando, It's finished! Ta kumplí. El a bis'é un bia kaba den San Juan. Mi ta kòrda presis awor aki San Juan. E versíkulo ta 30. El a bisa ta kumplí. Ora el a muri na krus. Ha? Diesnuebe ta da, no? San Juan diesnuebe 30. Si mi entiera. Si? Aha, si. Ok. San Juan 19, 30, si. Esei ta loke Daniel a bisa nos kon eksakto el a kumpli. Na aña 31 despues di Cristo. Wow, e nos ta net 2000 aña despues. Anto ta bisa e angel lo basha, bisa ta cumplí. Ora bon, na tera el a bisa ta cumplí. Despues el a subi na cielo, el a bai den e santuario caminda ta intercede pa bo y pa mi y pa henter humanidad. Pero e trabou ke ta hasi einan tambe ta bai yega su fin. Sa ku bo ke komentá antik, Job? Sí, tòg nan mester promé ku nos yega na klousura di e programa tòg. Algun punto ku nos a menshoná awor, por ehèmpel, e parti di segun ku nos ta mirando tur e kosnan ku Hesus a bisa nos hisa nos kara pa nos wak ariba. Anto nan bisa A menciona awor aworato ei, aunke cu a bisa nos videovidentenan no ta tene parti, pero con importante ta pa nos ta manera e hende cu ta coba. Anto nan a bisa ora bo lesa un versiculo den Bijbel, mientras e versiculo no bisa bo algo personal cu bo sa kico bo tin cu haci, Bo tin ku komprondé ku ainda bo no a komprondé e versíkulo. Ke men, bo tin ku yega na ta analisando e versíkulo te ora bo saka esaki Señor a bisa, esaki Señor ke. Pasobra mi djis ku un ratu, literalmente nos kada un bai pafó, hisa nos kara na shelu, E no ta bay scapa nos niun. Literalmente. Ke nos tin ku bay comprende kiko ta nifica hisa mi cara ariba. Anto ora nos wak por ehempel den Salmo 42, Salmo 38 versiculo 4, Bijbel ta bisa nos dor di pica un hende no por hisa su cabes ariba. Ke men piká ta komo un peso, meskos un hende preokupá, ta un peso. Ke ta hasi? Bo haña un hende preokupá, e ta kara kana kara na laria? No, kabes abou. Anto ke ta bisa bo? Lokual ke ta bisa no ta, ora nos ta mirando tur e kosnan aki, nos tin ku yega na kiko? Yega na ta vensiendo piká den nos bida, ku ta ekivalente, mi tabata ta kargá, awor mi por hisa mi kabes atraves di yudansa di Dios, ku ta nifiká mi bida mester bai reflehá karakter di Kristu. Ke men, e kosnan ei segun nos ta mira nan tin ku mira ku mundu ta bayendo un kaminda, pero kon ami ta? Mi bida ta reflehando e karakter di Kristu? Señor, yuda mi. Anto, ora bo bai analis'é, bo ta bai mira ku kon Dios ta mustra nos, tantu den e parti, ora bo ta un parti personal, mental ku nos kada un mes yega na dje, Mi problema ku mi tin, si ta kunsumí mi ta kunsumí tur ora, si ta kòrta mi ta kòrta orea, si ta rabia mi ta rabia lihe, whatever mi realidat ta, Dios ke yuda bo pa bo por yega na vensé Pa bo por toka part n'e Reino Celestial. Amen. Ta p'esei e gracia t'ei. Gracia t'ei manera Bijbel dice den Tito 2 versiculo 11, Gracia parece pa. yuda nos pa nos por yega na laga e kosnan ku ta malu, pa renunsiá piká, no pa nos keda den mesun kaminata. Anto tur esaki atrobe Dios den su amor yamando nos kada un pa nos no kai den spantu, no. Mira ku bo tin un Redentor, mira ku tin unu ku a kana e kaminda kaba, ku ta hasiendo trabou den den santuario selestial na fabor di mi, pa asina ami tambe por ta risibiendo e lokual ku Dios a hasi ta hasiendo. Anto mi ultimo parti tòg ku mi kier a bisa. Cual mi yama masha bunita parti 2000 cu ora bo bay wak e aña 34, aña 27, aña 31. Anto mi ta corda ma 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 studia e parti di un nan bisa un capitulo cu hopi di nos conoce den Lucas 10 cu ta papia por ehempel di e e samaritano. Ok nos tin e bon samaritano, bo tin tur e sacerdotenan tur hendenan cu a pasa lag'e. Anto Mi no ta bai kueda e parti nai, kual tambe tin un bèrdat presente pa nos, pero e parti ku hala mi atenshon ta e lokual ku e hòmber, e bon samaritano, e lokual ku el a hasi na e parti final. Pasobra bo e ta bisa bo, ora el a ñe ke el a hasi, el a kura su heridanan, el a limpia nan. Ora nos tende limpia heridanan, e ta laga nos kòrda riba un hende tambe ku ta limpia. E ta bisa bo, Hesus. Hesus e mesun kos ku nos kada unu ke ke hasi, limpia nos heridanan, e ke kura nos. Amen. Anto e parti ku nan bisa ku mi ke konektá na e parti sin ku mi ta bai den esun otro parti, ta bisa ku promé ku el a bai el a duna e hòmber dos dinario. Anto nos sa kiko un dinario ta para p'e? Un dinario ta para pa un sueldo di un dia. Ke men, ora bo wak, Hesus a bisa, Dios, mi ta kere un ratu, e bon samaritano a duna dos dinario, ku ta ekivalente na dos sèn di dos dia di trabou, kual ta bis'é, e sèn ei ta pa sòru p'e pa e dos dianan ei kumi no t'ei. Kòrda bon, Hesus tabata t'ei, el a bai. Anto di kuné, ora mi bin bèk, Si tin kico ta, lo mi atende cu bo. Amen. Awor, ora nos cu un ratu, Bijbel ta bisa nos, pa Dios un dia ta ekivalente, so, so, um, Mil aña ta. Mil aña ta ekivalente cu un dia. Ke men di si tin dos dia ta ekivalente na 2000 aña. Ke ora mi cana yega na e parti awor cu nos ta papia di aña 27, Aña 31, aña 34, bo ta bin kana yega na e mesun kosnan ku ta hopi seku. Awor mi no ta bisando ku ta aña, pa niun hende no pensa ku nos ta bisando aña 34 Hesus no ta esei. Pero pa nos por mira kon seka, pasobra Hesus a bis'é, si tin kiko ta ku falta, mi mes ta paga bo. Ke men den esei ta nifiká ku por ta ta bai un tiki mas Ku e un e di dos dia di sueldo ei. Hopi bon, Job. Ku e Eksaktamente. Anto atrobe tur esaki ta pa habri nos apetit pa nos mira kon e Palabra di Dios kon personal, si nos busk'é manera ta tras di oro nos ta kore, Dios lo bai papia na kada un di nos. Masha masha danki Job. Nos ta bai serando ku Revelashon 14 i tambe Revelashon 15, 14, unu I Revelashon 15, dos te ku kuater ta bisa, Mi a wak, i ata e Lamchi tabata pará riba Seru Sion, huntu kuné 144.000 ku tabata tin su nòmber i nòmber di su Tata skirbí na nan frenta. Nèt loke Jofi a splika. Nos mester yega na e karakterístika di e Lamchi, ku ta nos Señor Jesucristo, i e karakterístika di su Tata. Ke men prepará i pará huntu kuné riba e seru. Anto mi a mira loke tabata parse. Reguela bo le bai laga mi bin bin drali pa mi. Drali pa mi. Sí, mi a mira loke tabata parse un laman di glas, meskos ku kandela, i esnan ku a sali kiko? Viktorioso riba e bestia. A hisa nan kara na laria. Riba su imágen i riba e number di su nòmber, pará riba e laman di glas ku arpanan ku Dios a duna nan, i nan a kanta un kantika di Moises. P'esei nunka nos no por saka lei pafó, pasobra bo tin di kanta e kantika di Moses, e sirbidó di Dios. I e kantika dje Lamchi, bisando, Grandi i maraviyoso bo obranan ta, o Señor Dios Todopoderoso, hustu i berdadero bo kamindanan ta. Abo, Rei di e nashonnan, ken lo no teme bo, o Señor, i glorifiká bo nòmber? Pasobra abo so ta santu, pasobra tur e nashonnan lo bini i adorá bo dilanti, pasobra bo obranan hustu a wòrdu kiko? Revelá. Anto Dios ta bisa, No tin eskusa pa mundu. Hesus a bini, bin muri, sakrifiká, revelá unda e mundu ta bai pa tur, p'esei evangelio tin di bai na tur nashon. I mi ta gradisido pa loke ruman Boyce Ta yuda mi kuné den mi predikamentu, p'e ku aki por yega no aki so, pero hopi lo wak riba YouTube i sa kua desishon nan mester tuma. Nos ta bai serando ku un palabra di orashon semper, i nos ke pa boso por ba boso kabes i resa huntu ku mi. Tata Santu, danki p'e privilegio un bia mas ku awe tardi Ami ku ruman Mateo por a dialogá riba bo palabra i boisi tambe ku ta buta e pantaya pa hendenan por mira. Señor, danki ku bo ta usa nos komo instrumento. I sigui bendishoná nos i bendishoná tur esnan ku a mira via e YouTube, etcetera, i tambe esnan ku ta tei akinan presente pa otronan Por mira den un otro programanan tambe por bini. Asina ei ku nos tur por krese, prepará nos mes i ta manera e lamchi ku su nòmber i nòmber di su tata ta nos frenta. Asina ei ku ora e manifestá den numernan di shelu nos tur por haña grasia di biba eternamente ku bo. Esei ta nos petishon, nos orashon, huntu ku pordon di nos faltanan, den e dushi i presioso nomber di bo ungenito Yu, nos Señor Jesucristo. Amen. Aleluya. Un felis atardi. Te un proksimo programa Dialogo Universal.